Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Duniyar maincóre hoó zadde ó bái, maa baf ki zinis diyan, báiyain ki zinis diyan, buzí no faredde tarare. Buzí no faredde tarare hoó zadde. Toi yián to tara no formaic goijjé aró. Buzí no faredde yíanolla buli hoó, zennú adoror bái, Muhammod Yunus bái asé, Singar Alom báiyor cúndor bái. Aró aijja ki bouwor solla dóre de yián hoói no fari, bouwor hotá dóre ki buli zargói de yián hoói no fari. Hái, hái. Nize yó. Tar ze beci ocánti, e hotá loi honnúa, Muhammod Alom bái, ar maa, báiyain aró asó, beggúne ocánti, e Yunus báiyolla buli, ar Cúdek báiyolla buli. Tui bái zodi añálla buli, ar maare zodi ki ocánti goille, tóile kiyamot to nai, akérat to nai. Toi maare zalaile kintu kiyamot to nai, ustad óiban, akérat to nai, hono cánti nai. Nai talla. Kintu maye hoór. Zeto tuwa foribi, zeto nomaz foribi. To hono nomaz ín óito no, kiyólla? Maa baf thík óiye nomaz. Zarare saibálla accíl, Allaye ze tarare saibálla buli giya goijjé, tarare zodi duk dile, báiyaindóre duk dile, maa bafore duk dile, tuáñre Allaye maf dibo né? Hono maf no dibo hono halote. Yián to Singar Alom báiye ki hoó na? Muhammod Yunus báiyore. Ó Muhammod Yunus bái, ekkán hotá fúniyo. Beçir solla dóri, hái, beçir solla dóri, ó bái, kene buli faili? Muhammod Alom bái hañde de aijja, tui báiyor cúkkan tuli. Muhammod Alom bái hañde, aijja tui báiyor, Muhammod Alom bái hañde, báiyor cúk tuli, nizor maa hañde, fut fut hoi hoi dóri. Muhammod Yunus bái, hái. Muhammod Yunus bái, kene buli tui de faili, Muhammod Alom báiyottún zargói sókor faní, Muhammod Alom báiyottún zargói sókor faní. Beçi morile yó hoile bái, beçi tui faibi. Báiyain morile hono din báiyain to no faibi. Há diya, Yunus báiye hoó de, Muhammod Alom báiye. Beçi morile hoilar bái, beçi tui de faibi. Maa morile hono din maa yó uggwá no faibi. Ete Muhammod Yunus bái buzí tui faribi. Muhammod Yunus bái ete buzí tui faribi. Báiyain dor diloti, hái. Báiyain dor dilottún kene juda tui de óili. Muhammod Yunus bái hañde, aijja tuáñr cúk tuli. Muhammod Yunus bái hañde, aijja tuáñr cúk tuli. Muhammod Alom bái hoó de, Singar Alom bái. Yunus báiyore hoó de, Cúdor báiyore. Alom bái hoó de riya. Añáre bulile yó hoilar bái buli faribi. Nizor maware zibonot buli tui no zaibi. Nizor mare izzot somman tui goribi. Nizor maware izzot somman goribi. Beçir hotá dóri, hái. Beçir solla dóri, maa bafore no zalaibi. Ó hoilla bái tollai zargói dui sókor faní. Muhammod Yunus bái tollai rakí dine ba faní. Singar Alom bái hañde, hái. Singar Alom bái hañde, Muhammod Yunus cúk tuli. Hoilar báiye tor ham ken tui gori farili. Beçir solla dóri kene buli faili. honodin no hoillar bái juda no óibo. Faní haçile yó hoillar bái faní dubak óibo. Ma baf honodin no hoillar bái dubak no óibo. Aja beçi sola dóri kene buli tui roili, aja beçi sola dóri buli kene roili. Alom bái tui, hái. Alom bái tui zargói ehón dui sókor faní, Mamot Yunus báiye ken buli tui de roili, Mamot Yunus báiye ken buli tui de roili. Tor mon tuçile, hái. Tor mon tuçile zargói dui sókor faní, ó hoillar bái engori ken bul buzi faili, beçir sola dóri ken buli tui faili. Mamot Alom bái, hodi bái re. Ar hoilla haçi magile ai tolla de diyo. Ar jan foijjonto magile tor ai di zaiyo. To foijjonto ar dilo duka de nodi. To foijjonto hoillar bái ar buli no zaibi. Mamot Yunus bái tolla. Hái. Mamot Yunus bái tolla buli zargói sókor faní, beçir solai dóri ó bái ar no zalaibi, beçir solai dóri ó bái ar no zalaibi. Mawa hadi raja, hái. Nizor ma hadi raja, rasa rasa guzori, kengori ó bái beçir sola dóri dóri, beçir sola dóri, cánti tui no faibi. Edin morile ó bái, hái. Edin morile hoillar bái ki juwab fán dibi, ma baf dilottún juda honodin no óibi, ma baf dilottún juda honodin no óibi. Alom bái hadi di, hái. Alom bái hadir Mamot Yunus tuáñr cúk tuli, beçir sola dóri, hodi tui handaibi, beçir sola dóri, ar no zalaibi, beçir sola dóri, ar hodin zalaibi.